Hola mis amigos de YouTube, en este breve tutorial vamos a ver cómo desactivar el sonido a las notificaciones de Facebook. Primero hacemos un clic aquí arriba, donde está esta pequeña flechita, se despliega esta ventana, hacemos clic en configuración. En el sector izquierdo hacemos clic en notificaciones. Aquí al medio, arriba, donde dice cómo recibes notificaciones en Facebook, hacemos clic en donde dice ver. Y en donde dice emitir un sonido cuando se reciba una notificación, hacemos un clic en la casilla para quitar el tilde. Luego hacemos clic en guardar cambios. Y de esa manera dejaremos de recibir sonido cada vez que nos llegue una notificación. Espero que les haya gustado este tutorial. Gracias por seguirme, gracias por comentar y por supuesto gracias por darle me gusta al video. Chau, chau.